Tatau I Samoa Ule malanga te ine toa lua na wheo si mai whiti I le Wasala loa Na la au mai ai ole ato au Masia la pese tutu mau Whai mai e tatau whawhine ai le Tatau tane Chole. Ai oi. Ele iai se kaeao. Ka luonga lui kau inga. Mea ngei. Kofu ingai foi oi. E maua e alo wha moe ngai loa ngi. Wa foi ele koe kusa lalang. E ukuri ki ngā lo wha malo fie. Ai foku le ngalu o kiuke. Wa o whea ngai ngeu ka kukangaka ma se whiri fōu. E wala. E ngā o sama ngā lua ngā kufonga. E o kau fo ila ngā fola inga sasua. O pula la ngoko ngai. O mai fo ili kau a fiafi o lo wala. E pou liuli lo kingo. Ai malama lama o maka. E ka ili mau o ka kukangaka. E vai oi, se ngā ngalo loko lavo le moanga, ai le ai mangi e ai o ka ai. Tinga tele ai muli ane ua e fefete